Creatures and a banner of divine bounty in thy dominion.